Ram daou, senn nav, strizh unan, plañ unan. Action! Dour puilh evit devezh diwezhañ prantad filmañ C'hwi a gano. Met mennet eo chomet ar skipailh betek penn. Senenn ziwezhañ Anna e oa, hi hag a c'hoari Lili, perzh pennañ an heuliad. Ok, gourc'hemennoù, tudoù. Fromet e oa ar gomedianez yaouank. Ouais, echu gant C'hwi a gano. Bah voilà, lavar a ran adarre. Eh bah ouais, sapre raktres a zo bet graet div vloaz zo hag ar bloaz-mañ ivez. Kement a plijadur zo bet, kement a mignoniaj en em krouiñ, enfin ouais. O kousket e oan e-pad kentel Daniela. War bourrus eo. E miz Genver e vo tu deoc'h heuliañ adarre war YouTube avanturioù Lili ar Wern hag he mignoned. Krennarded enskrivet e lise arzel an Nor-Digor. An istor a zo awenet gant heuliajoù saoz hag amerikan evit ar grennarded. Ar pezh a blij kalz da Justine Morvan ha Perrine Bleunven, krouerezed C'hwi hag Anv. Oh my gosh. Techet omp da gemer un tammig kodoù an traoù farsus, karikatur un tamm. Met c'hoant on echu memestra e kontfe un tammig petra eo gwirionez ur grennardez quoi. Hag ar pezh hon eus ni bevet pa oamp el lise. Setu d'am soñj ur seurt meskaj eus an daou. Sirius ha farsus. Rann pevar, senenn c'hwec'h, plan c'hwec'h bis, priz daou. Hello tudoù! Va digarezit met da'm Ouzhpenn kant den a-youl vat o deus kemeret perzh er raktres. Komedianed, teknikourien, aozerien. Kalz skiant a oa bet prenet gant ar c'houlzad kentañ ha muioc'h c'hoazh gant an eil hini. Ah ya. Moullet 'm eus ar follenn ha ne welan ket anv skrivet amañ neblec'h. Klasket hon eus bezañ muioc'h micherel, memes daoust ma oa gant tud a-youl vat, e-keñver pep tra, da lâret eo an acting, ar sonerezh, al lojistik, an treiñ, kalite ar skeudenn. Hag an dra-se gant ur budjed bihan, 13 000 euro evit pemp rann dek munutenn. Kalz labour a chom war ar stern c'hoazh, daou framm a vremañ.